Di mana saja kalian berada, embe-embe taoq pelungguh tiang akan ditimpa dengan kehinaan. Embe-embe taoq tiang pelungguh yam jari dengan saq rugi. Embe-embe taoq pelungguh tiang yam jari dengan rugi, Bapak Ibu. Embe-embe taoq berada. Duribat alaihimud dillatu ainama suqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Di mana saja pelungguh tiang berada akan ditimpa dengan kehinaan. Embe-embe taoq pelungguh tiang yat mauq kerugian. Baik pelungguh sami di masjid, baik pelungguh tiang leq embe-embe taoq masjid, santren, peken, Alfamart, embe malik taoq rame-rame. Pante, gunung, gubuk, betetangge, berumah tangga, yat mauq kehinaan, yat mauq kerugian. Nggih, lamun nggih saq ndeq yaq selamet, saq yaq solah, saq yaq beruntung adalah dengan saq tao pesolah hubungannya dengan Allah dan pesolah hubungan dengan sesama manusia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, masih mau puasa? Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lebih solah tengiring ulang karing sekali. Ndeq keberatan, Bapak-bapak? Sengan saq tiang pelungguh sami nyeket saling doa. Mudah-mudahan tican selamet. Mudah-mudahan tican berkah gubuk gempeng pelungguh tiang, keluarge tiang pelungguh. Dait endah setiap tiang pelungguh sami saq lepas salam tejawab, 70 malaikat berebutan joret pahale. Nggih, dait tiang pelungguh sami tiap saq ngiring bejawab nike tang pulih ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tecatat tiang pelungguh yat mauq ampunan. Nah, mudah-mudahan dengan salam tiang saq ketelu niki tang, mudah-mudahan napi hajat niat tiang pelungguh teridhoi, diberkati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Dani-dani sami, pemuka agama, pemuka masyarakat, jamaah laki bini, pengelingsir, baik lingsir laki, lingsir bini, lingsir kande ilmu, lingsir kande umur, lingsir kande jabatan yang dewek tiang muliakan dan hormati. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh sami masih tican sehat wal afiat, zahir batin. Sehat zahir batin tiang pelungguh, sehingga taut ngiring berkumpul pada kesempatan niki. Niki semua adalah anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagian daripada nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab nike dawek sareng sami melafazkan kalimat tahmid dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat teriring salam Kehalipaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para keluarga dan sahabat-sahabat beliau, tentu dengan harapan dan doa tiang pelungguh sami, mudah-mudahan tican syafaah lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat, sami jamaah yang tiang muliakan dan hormati. Ja'alanallah wa iyyakum minal aidin wal faizin wal maqbulin. Amin. Ngiring beriuk-riuk karing dua kali. Ja'alanallah wa iyyakum minal aidin wal faizin wal maqbulin. Ja'alanallah wa iyyakum minal aidin wal faizin wal maqbulin. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami termasuk dengan-dengan saq kembali menang, nggih, ndeqn bina dengan saq baru telahiran leq dalem tian inaq, bersih tanpa noda dan dosa. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami sebulan penuh leq dalem bulan Ramadan, termasuk tiang pelungguh orang-orang yang menang. Dengan-dengan saq menang, dengan-dengan saq teterimaq segale ruen ibadah tiang pelungguh leq dalem bulan Ramadan. Muq taut ngiring jagaq kesucian, taut ngiring jagaq kesucian sebab tiang pelungguh sami diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa Taala leq dalem bulan Ramadan. Mudah-mudahan niki tekabul sareng Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Sami jamaah yang tiang muliakan, hormati. Tiang pelungguh sami mangkin berkumpul leq dalem bulan Syawal. Setelah pelungguh tiang sebulan, nggih, sebulan tiang pelungguh sami berada di bulan Ramadan. Mangkin pelungguh tiang berada di tanggal pire? Ibu, araq kene enem, araq kene baluq. Ibu-ibu, ibu-ibu julu ketuan. Pire ibu-ibu? Tanggal pire? Tanggal 8. Coba hitung. Adeq-adeq ndeq ngawak. Jelo napi ton tanggal 1? Jelo Senen. Mangkin Senen. Pire jari? Tanggal 8. Senen, Selase, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senen. Alhamdulillah. Tanggal tiang pelungguh sami berkumpul mut ngiring baosin, mut ngiring pelungguh tiang sebut jelo taoq saq ngiring mangkin adalah Lebaran. Lebaran napi? Lebaran napi, Bu? Lebaran kembeq kene Lebaran Topat? Nggih, sengaq sapiaq. Berarti lamun pesor piaq, Lebaran pesor no jari. Nggih, lamun topat, araq kelueqan piaq topat. Jari Lebaran Topat jari. Lamun tarik pelungguh tiang piaq pesor, Lebaran pesor. Lamun tarik piaq dodol, Lebaran dodol jari. Yang jelas, Bapak Ibu, nike entas saq ngiring baosin jari Lebaran Topat. Nggih, nenten entame atau ndeq entame te jari isi tiang ngiring isi atau ya sambung, napi aran, nilai ibadah setelah Ramadan. Nggih. Jari ndeq araq terawih. Araq terawih. Oh, enggak ya kene. Nggih, ndaraq sembahyang sunat ten Topat niki. Araq sembahyang sunat ten Topat? Ndaraq. Nggih. Namun napi pelungguh tiang, ye tot ngiring berbagi. Nggih, ye tot ngiring tadeqan pelungguh tiang. Nggih, tarik pelungguh tiang niki. Mut isit ngiring, napi aran niki, pemuliaq isit ngiring ican keistimewaan eleq dengan saq puase setelah tanggal 1 Syawal, yakni enem jelo leq dalem bulan Syawal. Ibu, jari tepiaqan pelungguh tiang topat. Nggih, mangkin iye ya kaji niki terkait tentang topat, kembeqin meno bentuk topat. Nggih, niki nilai tasawufnya luar biasa. Nggih, wah, niki sekedar piaq-piaqan doang kena. Nggih, Ndeq sekedar sebut-sebutan doang topat. Nggih, mangkin tiang pelungguh sami baruq sebut dengan lebaran topat. Nggih, lamun terkait dait lebaran, selapuq dengan kanggo milu lebaran. Nggih, selapuq pelungguh tiang kanggo milu lebaran, sai-sai. En sampun puase enem jelo, kanggon milu lebaran, kanggon milu toeq topat. Nggih, timaq ndeq wah puase. Ibu, timaq ndeq wah puase kanggo milu piaq topat. Kanggo milu piaq opor, kanggo milu kelaq manok. Kemben tiang, di saat nike pelungguh tiang ie tetican base Nabi, afdalul a'mal, seafdal-afdal pegawean, idkhalus surur ala qalbil mu'min. Seafdal-afdal pegawean adalah menghadirkan rasa gembira, rasa seneng eleq semeton jari saq beriman. Nggih. Seneng atau ndeq niki? Seneng at berbagi. Seneng at bedait dait semeton jari. Nike taoq inti. Tiang pelungguh sami mut ngiring mangkin niki. Berkumpul pelungguh tiang maraq base Nabi baruq. Afdalul a'mal idkhalus surur. Surur niki kebaikan. Nggih. Mangkin pelungguh deme mahingga sengaji, pasti oleq besalam, "Niki ustaz," base, "memejapak topat, cemoh tiang." Nggih, ie aran surur. Ie aran surur no. Nggih, oh, cemoh, cemoh. Nggih, nggih, nggih. Mau terima. Niki aran surur, berbagi. Luar biase ulama niki. Nggih. Tiang pelungguh sampun nanti, napi aran? Kesandek gara-gara topat, nu haram, bid'ah dan lain sebagainya. Sampunan. Nggih. Cobaan, mun araq nike tang japan siq topat, insyaallah melaken. Nggih, timaq kene haram. Nggih. Nah, niki. Jadi tiang pelungguh sami maraq baruq. Seafdal-afdal amal adalah menghadirkan rasa gembira, senang tiang pelungguh. Sami jamaah yang tiang muliakan dan hormati. Tiang pelungguh sami berkumpul nike adalah mut ngiring baruq tebaosin aran istihlal bi ihlal. Atau bahasa masyarakat, bahasa gobok kata, saq wah lebih populer tersebut halal bihalal. Nggih, halal bihalal. Aden saq napi, pelungguh tiang niki tao saling maaf memaafkan. Lamun besiaq, besiaq lonto, burung jari halal bihalal, haram biharam. Nggih, niki. Besiaq, besiaq lonto. Nah, mangkin tiang pelungguh sami ngiring setelah Ramadan. Maraq basen beliau baruq, Kandal Mukarram. Maraq basen beliau, bahwa tiang pelungguh niki, setelah sebulan pelungguh tiang baik hubungan tiang pelungguh dengan Allah, jangan lupakan hubungan pelungguh tiang dengan sesama. Ibu? Nah, napi basen di dalam hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bertanya kepada sahabat itu, "Atadruna manil muflis?" Nggih. Mem pade ketaon basen Nabi, saq teparan aran muflis. Nggih. Napi aran, Ibu? Muflis. Ndeq muhlis. Muflis. Lain muhlis no, nggih. Muflis. Mem pade taon basen Nabi, ape saq teparan aran muflis? Napi kenen muflis nike? Bangkrut. Nggih? Ie aran muflis. Napi menurut sahabat? Oh, lamun menurut kami jaq, ya Rasul, bangkrut niki adalah dengan saq berusahe bih modal. Nggih? Dengan saq bih kepeng benang. Lamun berusahe gulung tikar. Bangkrut ie aran, gulung tikar aran, istilah kan? Oh, ndeqn meno basen Nabi. Saq teparan aran muflis adalah dengan lemaq leq akhirat, ie taon bangkrut. Naudzubillah. Ak nganjeng nggih? Ibu? Ak nganjeng. Aran nggih. Kemben. Nganjeng nan kodean idang. Nggih. Nggih, adeq niki menengan. Nggih. Adeq saq pertame, adeqn pedas. Kedue, mbe-mbe taoq ngiring, lamun nganjeng no, ie becatan tame. Ibu, mun ndeq nganjeng jaq sekat. Tame, tame, tame pengajian, kenang. Nggih, adeqn lebih pedas, jelas, ni lain-lain doang. Napi uning baruq? Muflis. Nggih. Muflis niki dengan sugih leq dunie. Napi sin sugih? Amal. Ya Allah, nggih, sembahyang. Nggih, ndeqman, oh, jelas sembahyang wajib, sembahyang sunat. Nggih, baik qobliyah, ba'diyah, sembahyang duha, sembahyang tahajud, sembahyang hajat, sembahyang tasbih, sembahyang wudu, sembahyang selapuq. Istiqomahnya luar biasa, penoq. Sembahyang selapuq sembahyang ini gawe. Puase lain puase wajib. Puase sunat Syawal enem jelo. Puase sunat seminggu Senin Kemis. Puase sunat tiap bulan telu jelo. Puase sunat Muharram, puase sunat bulan Dzulhijjah, sampe ninggal dunie istiqomah puase. Ndeqman jauq pahalen haji, ndeqman jauq pahalen sedekah, ndeqman jauq pahalen pahale, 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 pahale. Sugih dengan pahale. Demen lemaq leq akhirat menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, muflis niki. Ya Allah, niki ruen pahalen sembahyang. Mulai leq pahalen wajib, solat tahajudnya tiap malam olasan rekaat. Ndeqman teromboq tetutup siq witir. Ndeqman solat taraweh, ndeqman solat hajatnya, ndeqman solat tasbih bilang jelon, ndeqman solat-solat yang lain, duha dan lain sebagainya. Ini ruen pahalen. Tetu demen teperiksa pahale niki dateng dengan leq muri. Memang benar, ya Allah, orang ini di dunia rajin solatnya, rajin ibadahnya, sembahyang luar biasa. Namun, ya Allah, dia pernah menyakiti saya. Wan pitnah kelaeq leq dunie, ya Allah. Wan pitnah kelaeq leq dunie, ya Allah. Wan caci maki kelaeq leq dunie, ya Allah. Hancur nama baik saya. Sakit hati saya. Mande nama unin lagu nike jaq sakitnya tuh di sini. Oh, nih. Nggih. Saya tidak sempat balas di dunia karena dia lebih kaya dari saya. Saya tidak sempat balas karena dia lebih berkuasa daripada saya. Sekarang, ya Allah, saya tuntut keadilan. Oh, lamun meno manik Allah Taala, bait pahalen sembahyang. Tebait pahalen sembahyang. Bedelok dengan nagih. Nggih, oh, tebait pahalen sembahyang. Malik teboyaq demen abih pahalen sembahyang. Napi malik? Pahalen puase. Pahalen wa puase, pahalen puase sunat, puase sunat, puase sunat, puase sunat. Dihadapkan di hadapan Allah. Ini pahalen hamba, pahalen puase. Demen maraq meniki malik araq dengan nagih. Memang benar dia leq dunie, ya Allah, dia rajin berpuasa orangnya. Namun leq dunie girang tecaci maki, girang tecele, tepitnah, dicoreng arang di dahi. Tehinaq muq name sede ndeq semel sugul, ya Allah, gare-gare nie piaq ekan-ekan, gare nie pitnah, nie adokak leq bawen dunie, ya Allah. Ndeq sempat bebales leq dunie. Lueq jaq napi aran niki pengadilan, tapi keadilan saq kurang. Nggih, gare-gare nie lebih berkuase, gare-gare nie lebih atas, lebih tinggi, ndeq bani bebales, ya Allah. Maka sekarang saya tuntut balas. Tunas rede, ya Allah, tunas keadilan, ya Allah. Akhir napi, Bapak Ibu yang kami muliakan, tebait pahalen puase. Tebait pahalen sedekah, pahalen zakat. Tebait pahalen haji, pahalen ibadah-ibadah. Lueq dengan bedelok. saq wan inaq, saq wan cele, saq wan fitnah, saq wan ghibah, saq wan cele, wan caci maki leq bawon dunie. Bedelok dengan. Demen wah bedelok dengan-dengan niki. Mu malik masin lueq dengan bedelok. Di satu sisi solah hubungannya dengan Allah, di satu sisi nden bagus hubungan dait sesama manusia. Nagih dengan niki. Oh, berembe nani basen malaikat? Wah bih pahale. Masih lueq dengan nagih. Ie to rugi wah niki jaq. Pahale bih dengan nagih masih lueq. Mun care mangkin jon unjuk rasa. Ie bedelok dengan nagih. Mau berembe nani? Oh, lamun menike bih pahale jaq dosen dengan saq leto nagih tebait tepindahan jok nie. Pahale bih dose berombok. Nah, ini yang disebut lemaq leq akhirat tame jari kelompok dengan bangkrut. Mele bangkrut atau ndeq, Ibu? Nah, kayun bangkrut? Leq akhirat bih pahale ngaji, pahale zikir, pahale solawat, ibadah-ibadah yang lain. Bih tebit tebait isiq dengan-dengan saq kancet bermasalah, saq kancet berurusan, ndeq wah saling maafan leq bawen dunie, nagih lemaq leq akhirat. Ie tesebut siq Nabi aran muflis. Napi aran? Dengan saq bangkrut leq akhirat. Sai muflis niki? Dengan saq jauq pahale lueq, dengan saq jauq pahale penoq, laguq penoq dengan tagih lemaq leq akhirat. Bair mubdu pahale tebait, tebait, tebait. Mun lueq dengan tesekop, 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 mubih. Nggih? Nah, di satu sisi maraq atur saq baruq, dia rajin ibadah. Di satu sisi, pertama, nden solah hubungan dait Allah, nden solah hubungan dait manusia. Maka topat niki, ie ampun tepiaq sami jamaah. Mo demen wah teulat, teperet aden teguq. Lamun jarang-jarang beloang ini tame beras. Anto kesangkur. Nggih. Nah, niki saling erat, saling teguhan, saling kokohan. Nikelah dua hubungan yang harus teguh, yang harus kuat leq pelungguh tiang, hablum minallah dait hablum minan nas. Hubungan dengan Allah kita jaga melalui ibadah Ramadan. Tiang pelungguh tunas ampun, tiang pelungguh berdoa, istighfar, ibadah kepada Allah, bangun tengah malam, selesaikan puasa sunnah. Namun pelungguh tiang jangan lupakan tali saq sekeq adalah, nini sekeq doang yang tali burung jari topat. Ini jari topat sekeq doang yang tali. Harus napi aran niki saling tali, ha baruq nike. Niki Bapak Ibu. Lalu napi setelah nike pelungguh tiang tamaan beras. Beras niki demen wah tame saq baruq bercecer. Nggih? Kesangkur beras niki. Demen wah tame jok dalem topat niki. Eret teguq engkah tao pisah. Nggih, lamun wah bersatu, lamun wah solah saq due niki, hasilnya demen toeq topat bersih putih. Kemben kadu janur kadu. Janur niki ye unin teparan janur aran. Nggih, busung niki janur. Napi kenen janur? Ja'an nur, telah datang cahaya. Nggih. Janur niki base dengan. Nggih, janur. Janur niki busung. Napi mun tebale jaq sapah. Sapah, asa-asa apa-apa. Sapah. Iye base leq bale. Ah, sapah niki janur. Ja'an nur, telah datang cahaya pada pelungguh tiang. Nggih, terang benderang, solah bersih, tetoeq topat nike bersih. Itulah laksana topat nike, laksana hati tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan maraq saq toeq topat bersih, aden ye entan bersih atin. Kemben, karena ada cahaya dari nur ilahi yang dame tembus ke dalam atin masing-masing manusia. Terjadilah toeq topat. Paham? Menyatu ha baruq ni. Napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, "Dhuribat alaihimudz dzillatu aina ma tsuqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas." Di mana saja kalian berada, embe-embe taoq pelungguh tiang akan ditimpa dengan kehinaan. Embe-embe taoq tiang pelungguh yang jari dengan saq rugi. Embe-embe taoq pelungguh tiang yang jari dengan rugi, Bapak Ibu. Embe-embe taoq berada. Dhuribat alaihimudz dzillatu aina ma tsuqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Di mana saja pelungguh tiang berada akan ditimpa dengan kehinaan. Embe-embe taoq pelungguh tiang yat mauq kerugian. Baik pelungguh sami di masjid, baik pelungguh tiang leq embe-embe taoq masjid, santren, peken, Alfamart, embe malik taoq rame-rame. Pante, gunung, gubuk, betetangge, berumah tangga, yat mauq kehinaan, yat mauq kerugian. Nggih, lamun, nggih, saq ndeq yaq selamet, saq yaq solah, saq yaq beruntung adalah dengan saq tao pesolah hubungannya dengan Allah dan pesolah hubungan dengan sesama manusia. Ie kenen baruq paham. Nggih? Sudah ngiring pelungguh tiang saling memaafkan satu dengan yang lainnya. Nggih? Berembe entan, pertame solah hubungannya dengan Allah bagus, ibadahnya, ruku sujudnya luar biasa, sedekahnya, pemurahan. Tiap jelo kowor anak yatim, tiap jelo kowor fakir miskin. Laguq napi? Kadang-kadang, nggih, bilang bucu taoq musuh, bilang bucu taoq ndeq saling kewaq. Ibu, araq ndeq saling kewaq? Ndaraq niki. Ndaraq ti. Mbe ente taon, nggih? Kadang-kadang laun nden saling kewaq dait mentoan. Araq ndeq saling kewaq dait mentoan? Ha, niki araq. Mbe ye lah pelentong anak niki. Nggih. Nden saling kewaq dait mentoan. Nden saling kewaq dait ipar. Nden saling kewaq dait semeton. Nden saling kewaq dait tetangge. Ibu, Bapak, nden saling kewaq dait mentoan. Mentoan nden kewaq. Bapak-bapak yang tiang muliakan, hormati. Mentoan nden kewaq. Ndeq miaq mauq bijen. Ndeq miaq mauq anak kan julu ndeq. Nggih? Bijen atur anak. Ndeq miaq mauq niki, lamun ndeq araq mentoan. Mun nie jaq anak, mun koko komoq, laguq mentoan ndeq kewaq. Silaq tiang pelungguh sami maraq baruq, ie tujuan. Nggih? Nden saling kewaq. Hati-hati. Nggih? Nendeq sampai pelungguh tiang gara-gara napi? Kadang-kadang sin putus rahim. Ini kebanyakan terjadi. Ampure, mohon maaf zahir batin sami jamaah. Mudah-mudahan ndeq laraq ini niki. Tuh, ton araq timun sibat laun sidaya. Kemben putus rahim mun ite ketuan, kemben jangke ndeq saling boyaq dait semeton. Nden saling kewaq dait semeton kadang-kadang. Nden saling kewaq dait pisaq jari. Kemben gara-gara warisan. Gara-gara warisan. Nggih. Wah, kadang-kadang kanak separuq warisan doang. Lalu tetep sambang bilang jelo, laguq kubur dengan toaq langan boyaq. Tetu nih, Bu? Mbe ye dengan ade boyaq kubur dengan toaq? Oh, lamun warisan jaq bilang jelo lalu sambang. Due-due dengan toaq ndeq. Hati-hati. Terjadi perpecahan gara-gara, nggih, pertama baruq faktor memang ndeq wah ngaji. Gara-gara warisan niki ye sin putus rahim. La yadkhulul jannah qati'. Ndeqn yaq mauq surge. Ambun surge doang ndeqn mauq. Qati', dengan saq mutus, qati' niki potes. Qati'ar rahim. Napi nike? Dengan saq memutuskan hubungan persaudaraan. Gara-gara arin saq sengarian ye bangokan. Mu semele-mele. Nike taoq, ni araq tijah, nggih. Arin bangok, arin. Mu terus nggih ndeq tao ngelewat. Bih, sin bait tanaq ari. Hati-hati. Padahal wan taq tebagi. Ni masing-masing taoq, ni taoq, ni taoq, wan taq araq doang jatah. Laguq ari ndeq tao ngelewan bangok, ngangaq. Mun mukur, pre, mukur nanu, bet-betan leweng-leweng tanaq ari. Nggih, putus rahim. Pertame baruq putus rahim gara-gara niki. Kedue napi? Dengan niki zalim jok semeton. Kemben, anu sengarian, anu ngangaqan sekediq, ndeqn bani ngelewan, araq anu kodeqan, tezalimi. Naudzubillah. Dizalimi niki. Terus napi malik, ketelun, durhake ojok dengan toaqan. Kemben, sengan saq mewan taq pade tebagi sesuai hukum, laguq ternyate demen meninggal dengan toaqan, mu macem tanekan-nekan. Sampun terjadi sami jamaah. Leq zaman al-maghfur lahu, Tuan Guru Haji Lalu Muhammad Arsyad. Datoq nike tomboq. Laeq niki. Ibu? Taun 40. Nggih, iye taun terjadi. Laeq kan? Wah, laeq niki. Tiang araq, tiang lahir taun 88. Muq taun terjadi taun 40. Nggih? 88 tok lahir, Ibu. Nggih, kanak kuwi. Nggih? Nggih, maraq unin dengan. Ande laraq hamem sebet-sebet kene terune nyalah bade-bade jaq iye ruen niki nggih. Yo. Kemeletan. Ndeq terune nyalah niki, terune salah. Ibu, pernah terjadi maraq baruq. Sopoq kakaq niki, woi, kaye kakaq ni. Jari tiapan belambah, tetepan geser lambahan. Isiq kakaqan. Demen lalo nambah, mun tambah tanaq ari. Ngonen-ngonen, meniki kelueq tanaq nike. Maraq meniki kelueq tanaq, tetambah, telambah, telambah, telambah. Muq mepet tanaq ari. Telambah, tetambah, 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 mepet balen ari. Mun ndeqn bani ngelewan, ari tebait tanaq. Bilang jelon berubah pemantok. Bilang jelo, nangkin niki taq pemantok, lemaq te lain, lemaq te lain, lemaq te lain, lemaq te lain, ngoneq-ngoneq, bih tanaq ari. Ndeqn bani bebales. Sengaq saq, unin doang kenterap kakan, mu takut. Sokale nyererok doang semeton, mu isap ari. Ndeqn bani jari ngelewaq. Napi nie? Langsung malaq matur.